Taamu y'okubanza ey'omwaka ogu ekatandika Orwakabiri ebiri ikumi omwezi gwakabiri omwaka gw'enkumi ibiri abiri na mukaaga. Beitu n'obwahati ku orikuraba omu rurembo orwa Mbarara hakirimu abaana abahikire kuba nibaba bari aha ishomero kwonka batari aha mashomero. Okurugiirira aha bazaire abu tugambireho nabo baingi enshonga y'abaana nibagyegyekyerera ebishare by'amashomero kuba ahaiguru. School fees amashomero gakaba bizinesi anyingi. Omuntu ateeka eishomero riri bizinesi oshanga omuzaire eishomero naryenda atararibaasa. Omwana omwe ku akumubinga kabiri hariho omwana munywani wangye akagira ati maama tindagaruka aha ishomero. Akaba aza omu class room nibakubaza kwemeza ngu tuteyo school fees. N'enshonga y'empiiha. Abazaire okwo enyima nibateganisibwa empiiha. Drop out abazaire omu universal primary education n'omu secondary education empiiha zibaire empiiha abazaire okwo enyima n'abooro. Kufayo kureeba abaana baitu omu maka. Endiijo enamba noshanga school fees zigiire ahaiguru munonga. Oshanga omuzaire ow'ahansi takubaasa school fees. Oshanga kuza kushashura school fees hati hatwine eky'okugamba ngu commitment fees. Omwana oza kushaba omurimo omwanya ah'eishomero bakushaba commitment fees ya million emwe omuzaire tagiine. Omwaka gw'orukumi orwenda kyenda na mushanju, gavumenti ekatandikaho Boona Bashome aha rurengo rwa Purayimare, UPE, kuhweraho abazaire kushomesa abaana baabo. Omu mwaka gw'enkumi ibiri mushanju, gavumenti ekagaruka yaatandika Universal Secondary Education, USE, kuhweraho abeegi kushoma aha rurengo rwa siniya. N'obu ebi biraabe biri bityo, na hati abazaire batari bamwe na bamwe bakiriyo nibarira. Orikuba atakwebaasa, omwana naaruga omu mashomero n'obu barikuteeraho seed schools ezo eziriho hati ezi bariyo nibateeraho gavumenti eriyo neeteeraho seed schools kwonka still nibaba nibenda sente. Oshanga omuzaire ow'ahansi kyamugumira munonga munonga kushashura school fees kireetera abaana be baakora ki? Baaruga omu ishomero. Nyowe nk'omuzaire nkabaire ninshaba ngu amashomero goona aga gavumenti gaheereze ebishare bikye munonga nangwa na n'abo abaana abakozire kurungi munonga babaase batunge bursaries. Omwebembezi w'eihanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni aizire najumirira eky'amashomero ga gavumenta kushashuza esente kandi okushomera omu mashomero aga kuhikire kuba kuri okwabusha obu yaabaire naagaruraho za Presidential Zonal Skilling Hub omuri Mubende omwaka ogwahweire 2016 by'Okwakana, Purezidenti Yoweri Museveni akashoborora ku omuze gw'abaana kuruga omu mashomero nigweyongyera bwasheesha bwira oteireho n'eky'amashomero ga gavumenti kubashashuza akasente. We proposed to introduce free education in primary schools and later on we extended it to free education in secondary schools. Now, but however, you people here, and many of you are leaders, refused to implement that. Up to now, there are school charges in primary schools and, and secondary schools. Omu mwaka gw'enkumi ibiri makumi abiri, abeegi emitwaro nshanju n'ena na kenda rushanju nkaaga n'omwe bakeehandiikisa kukora ebigyezo by'ekibiina ekya mushanju, abeegi emitwaro nshanju n'eshatu kakaaga rwenda ana na babiri baashutamira ebigyezo ebyo kandi abeegi emitwaro nkaaga n'etaano kenda rwenda na ikumi bakahika ebigyezo ebi Bwanyima y'emyaka ena, abahikire aha bigyezo by'ekyamushanju omu mwaka gw'enkumi ibiri makumi abiri bakaba nibaheza siniya ya kana omu mwaka oguhweire kandi hakabuuzibwa emitwaro ana n'ebiri kanaana rukaaga abiri na munaana Ekikwebuuzibwa kiri ngu tugire ngu abo baana abaaherize ekyamushanju omu mwaka gw'enkumi ibiri makumi abiri kwonka batashutamiire bigyezo bya siniya ya kana bakaza omu matendekyero g'eby'emikono nainga omu bigyezo by'ekyamushanju omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'etaano omu rurembo orwa Mbarara abeegi nkaaga tibarashutamire bigyezo ebi Kandi baayehandiikiise Tuhikiriireho Annet Battle ori omurambuzi w'amashomero ahabw'ekyanga ekya Mbarara kandi ogu naagira ngu n'omwoga gw'omuzaire kureebeka ngu omwana yaashoma kandi naashoborora aha nshonga y'okushashura sente omu mashomero ga gavumenti. Fiizi ziri ziri subsidized a bit tikugira ngu n'ekyabusha completely. Ahabw'okuba ebya busha nibagira ngu n'abanyankore bagira ngu n'ebya busha murago bukagira ki? Bukahwayo. So twine kugyezaho omuzaire okagira kakye aku waataho. Tuhikiriire bakuru b'amashomero kandi ebi nibyo babasize kutugambira nka bimwe aha bintu ebirikuteganisa abeegi ekirikubareetera baruga omu mashomero. Ekikwiha abaana omu mashomero n'ebintu bingi. Eky'okubanza ni activities za community. Hariho community ei orikuhikamu okashanga community omwe baine n'abariisa. Hati abaana omwana baine amatungo gaabo nibabiriivinga ngu bakatunga batashomire. Okushoma kw'abaana nikuba kuri aha misingye nk'egi, nk'eshatu. One, omuzaire naaba ari involved, omushomesa ari involved, na gavumenti nayo egizire eta? Eri involved. Bamwe ahari bakuru b'amashomero ga gavumenti abu tugambireho nabo nka Tayari West batushoboreire ahabw'enki amashomero ga gavumenti nigashashuza sente ezo. Hoona ahi gavumenti abaana eryareeberera bangahi? Abaana bari omu mashomero boona bo eryabareeberera ebabaase? Boona eryabariisa ebabaase? Nimpurira gavumenti neegira ngu eine puroguraamu y'okwija kutandika kuriisa abaana. Hati egyo eryabaho ryari? Waakuriisa abaana 2500 ba Mbarara Junior, okariisa aba Municipal 4000, okariisa aba nkahi, mbwenu ori gavumenti eyeekingana ki? Nokireeba ekikwatiraine n'ekyokugira ngu completely omwana aze omu ishomero habeho okushomera busha. It is practically impossible. Ishomero itself nobu kwakuba okuhandiika aha rubaaho niryenda chalk. Mbwenu shi chalk noija kugyenda nibakikugabira omu duuka? Robert Mugabe Kakyebezi ori Meeya w'orurembo rwa Mbarara City naagira ngu n'obu amashomero aga garikwihaho sente beitu hariho n'ago agarikwihaho akasente kakye, abazaire baine kushomeseza omu mashomero agu barikubaasa. Abazaire nitukira kwehanika okwenda kushomeseza abaana omu mashomero agu turikubaasa agu tutarikubaasa. Oshanga omwana owaakubaire naashomera omu ishomero ery'omuzaire aine esente ezi arikubaasa kushashura, we naayenda kumutwara omu ri atarikubaasa. Akihikayo bamubinga, omwana atamwa, oshanga nibazeereera aha, nibasiiba aha ofiisi ya meeya, omwana wangye bamubingire gira eki wankwatira. Obwa hati amaani gateirwe aha kumaraho ekizibu eki, Tayari West egambireho n'abeebembezi batari bamwe na bamwe aha kiine kukorwa kumaraho ekizibu eki. So egyo enshonga twine kugi addressinga. Ku bariyo nibagyenda bakaza omu by'emyoga eby'emikono, tumanye shi baaza kurugamu bata itwe nka gavumenti twabapuraningira tuta capital eraabayambe ekabaheereza entandikwa nk'oku purezidenti arikutworeka omu skilling hubs ezi yaataireho. Abazaire nangwa na gavumenti aha niho tukwiziramu. Omwana nabaasa kuza omu nyanja omu kihuumuro kwonka obwire bw'okugaruka aha ishomero ku burahike, omwana ogwe agaruke aha ishomero. Hati omwana yaarugire omu UPE, eishomero n'ery'aha muruka gwabo, naatambuza ebigyere aza aha ishomero, kwonka kandi hati ku arikukikuza omu kya siniya, kyetaaga kutambura distance ningwa, kyetaaga kugira ngu yaaza kuraara aha ishomero, obundi oshanga ngu omuzaire ebyo byona tarikubibaasa. So purezidenti eki ashemereire kukora n'eky'okureeba ngu omu USE aga amashomero ga seed school agarimu, buri district, buri gomborora yaazamu seed school ahabw'okuba buri gomborora ku erikuba erimu seed school eine abashomesa barikumara, gavumenti etaireho sente zirikumara, eki nikimanyisa ngu omwana owaaheza P7 naaza neyo ekuba eri policy Naaza omu siniya wani, naaza siniya fo, ninga siniya ya mukaga nitumuturesinga ahabw'okuba okushoma kwona n'okwa busha. N'obu kiraabe kiri ngu fiizi kuba ahaiguru ziremire abazaire, abaana kuruga omu mashomero, hakiriho n'obundi buremeezi obureeteire abaana baruga omu mashomero kandi n'omwoga gwa buri omwe kureebeka ngu okushoma kw'abaana omu ihanga kwayeyongyera. Amakuru aga gaashakwa Diana Kwakunda hamwe na Ian Akankwasa.